Ҫуркунне Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче сыр тӑвакан цех уҫма палӑртаҫҫӗ. 50 ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерӗ вӑл. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑма пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пучинке ялӗнчи сӗт-ҫу заводӗнче паян 98 ҫын ӗҫлет. Сӗте вара ҫывӑхри ялсенчен ҫеҫ мар, кӳршӗ районсенчен те турттараҫҫӗ. Кунта илсе килсен эпир вӗсене цистернӑсене яратпӑр та вара ун хыҫҫӑн ӑшӑтса хӑймине уйӑратпӑр. Хам эп сӗт перерабатывать тунӑ ҫӗртре ӗҫлетӗп. Хӑйма тӑватпӑр, ҫу тӑватпӑр эпир. Кунне 200 тонна таран сӗт йышӑнаҫҫӗ кунта. 2017 ҫултанпа заводра типӗ сӗт кӑлараҫҫӗ. Типӗ, ҫусӑр, хутӑш тӑвас тесен сӗте питӗ вӑйлӑ пӑслантармалла. Цех 100 тонна сӗте тирпейлеме пултарать. Ҫӑнӑх ҫулталӑк таран упранать. Ӑна кондитер ҫимӗҫӗсем, сыр тунӑ ҫӗртре усӑ кураҫҫӗ. Заводри оборудование ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Вӗр ҫӗннине те туянаҫҫӗ. Сӗтӗн пахалӑхне, усӑлӑхне упраса хӑварма, бактерисен сиенлӗхне пӗтерме ятарлӑ оборудовани ӗҫлет. Бактофуг ӗҫе хӑвӑртлатать те, ҫӑмӑллатать те. Туса илнӗ ҫимӗҫе ҫӗршывӑн чылай регионне ӑсатаҫҫӗ. Малалли тӗллев – сыр туса илесси. Цехӑн кӑшкарне пухса хатӗрленӗ. Оборудованин 75%-не туяннӑ. Ака уйӑхӗнче цеха ҫӗттерсе яма палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалах тасатакан сооруженисене ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ку ҫутҫанталӑка сиен кӳмесӗр пӗтӗм хӑватпа ӗҫлеме май парать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.